Bonana Otafri Jamene. Adjoa Agyei Sikapa. Ya die when ya pa. Ya de Casiebono Echiri Mancasa Ebesomo. Nansana no. Me wa fasi rose gold. Osidi ya Casiebono e dear bad dia. A balance sympathy, a mamun sem, dear Casiebo, dear Hintana, a honey a poundama, DLFM 106.9, Casiebono ni, a honey in IAT. DL News. Yamamo akwapa. Efi tumrika ne share yen e Facebook and efi YouTube. Na yemfa Casiebono Echiri Mancasa ensomum. Ya share Casiebono se e de free o my Ghana. Osofo no ono hwe ye humesua eso. Ono kura ya nso na machi betwani e de ma de shiam. Wonom e Watermali South. De din e do nimnyamfo Haruna Idrisu. Oda de sere e de ato aban enim sem. Obesere Ghana mampeni se ne wanimu yata. Oyanje sheyepa na Metropolitan Municipal and FA District Chief Executive. Tweditia can say MMDC is no. Yentimi ento amoso abana mo asebe yam. Afibia du na ban se sampa na ban enebo mudie no. Eyade be hadwen yi pam. Na oniminyamfo kirem say. Oman Ghana mpeni fododo na enim say. Se yakasa ban bia ba na ompaw enipa. Wanom begiremu sa ban enam sifo e de ama ban e wo mensini huduo mu a. Ekoba ne sana saban ena bo mmodin a na wato ne nsafre obi so simesei kwatena hanom na gina mu se me wusimene mu no eba ne se ha adwen fi se dodo na no omampeni mpo onimu won saa district no omampeni ntumi nkɔhwe wan hu nipa kro no ankasa nka wope nanso ena amanyɔsɛm kankante no na amanyɔ company fo bi etimi aduaduaduam akɔgye adamudia bribe ekɔyi obi se we ne yepe itomampeni we wupo umpo bonedin no nsi wanemu hanom na mampeni so e de wose de ayoyo na oniminyamfo kirem se sabane sa na wo hwa o man Ghana ye mensini ni nyina no o magara kyekyere ne mpuntuo nyina gina mensini ehyehyeye so ti se koba se o mampeni on na ni ntua de ekoso mensinim ebetume de ne pe akopa wo bi ono no pe de a na ye sabane sa na o man nya ne kan kro e na Ghana man ye dwene ho kra na oniminyamfo kirem se esi ayekese no e mana so pa se Ghana mampeni ye papa bare mo boata idwane dramani mahama ene ye shepa begu akwan mu ene se o meyi obi a obegina mu e de ama manyoko bi ana se nipa no mpo obegwa kogina se akwan kran ne atono so aba nwakogina mu se be bebo na mpuntu ayepe no yensa etimi akoso ewo eye mensini mu no nimyafo de sadu tudwamra eye second national dialogue dwumede to dwa na wonom ekasa ediafa Enquires membo ho no nimyafo halim na Idrisu echirim se in fact etu ba bia ne ma bi ha adwen pa o si etom se ye prempuntu na Ghana ni so yamwa na mfaso de a owa aban mu ne nsanka bia na aban ede ne pe na wa ma ho kwan na party chairman bi akoyi obi se we na mpe entimu pomumpo mampeni bonidin wa monidi aye ntiase na mampeni so abonidin na wa pene so eba ne sa pe Ghana mpuntu aye pe na oman kan kro no ye nya Davis nipa ne ba wo pa no we nkuntabuo bia nim aba ne bonidin entimu amwo mansenim no manto aba ma ne da entimu ntumi nkyende ya wonye entimu ka pe ose ne ala tala mamman sa etiabasre Ghana mampeni so sramo ada mo ma ha we nkoso antra mamu munnim pa sa de mo ye ne nye tenimanim ya da mo ya gyehye pana mo se sa Ghana mamlem ne mo asa beya mensini fo no Metropolitan Assembly mpenifo na afi nso DC mpenifo no yento am so aba ne bebo mpuntu ayepe no yensa etimi akura so. How do we reset democratic decentralization? As a country, the only thing we can do to elevate decentralization to a higher height is to make elections of MMDCs elective and move away from the appointive principle into a competitive democratic elections open to the Ghanaian public to determine who their DC is. That is how we can add to deepening democratic decentralization, elective. The conflict has been, and I'll just take your time to share an experience with you and make a confession. The conflict will be, are they to run as individuals or they are to run on the ticket of political parties? That this meeting must seek answers to and resolve it. And I'm particularly happy that your minister is here, so I'll share this. Enti enipa bepa wo mo no
Obuka kwegyinam akotu franka awa manyokuo bi din mu anase okwegyina sa akrankran ya tono so aba ene de yemle ene na ene bekire na no si yepe ene wasan kire mu sei emre bi atwam won mutu anamo bi editi abanda da na nyame anim nukura anim ni anko nka ne kura na onminyamfo olim na idrisi kire mu sei yemfa nto Ghana fo anim emra Ghana mampeni yempapa John we ye yempapa na na dedanko akufu ato emra na obu omen na oguso esom Ghana no Oden krata ekwakodan masebadwam acha amehene se obesere na da oman Ghana mamra no mekire emfempem dunkro na de okrom yenu 1992 constitution no opesen ko beboa nanka atakra 243 cross 3 nanka meyam sakire mu kakra nanka ya amendment nanka aboa na mensini aban na mesifo no yetimi atomo so abefri se kobase omampeni na amo nipa ni din a empuntu a yepe no yensa ensoso efrise nipa no nim se aban bi na abo ne dinin ti so mampeni empamona obia entumi emmone chem so ewo mensenim na wokirem a emra mampeni ede enkrata akwadan masebadwuma cha mehene pe na ono ankasa no minyamfo Haruna Idrisu aka no yedom kwa ba no tini ono ankasa na dom esoriti aka chiro mampeni da ase ade we de na ye nchede obiala we de nim se nka bebo apa nanso ye anyi ntumo da entamu kutia ma da kana mampeni da na adeda nkwa akufu ato ani so ade hunu pa na nkwa mo men no kwa ye kwa no kirem se ne confession wakane bone wajetum se na mamutu anya na mopa itasra Ghana mampeni se ye kwa ni mu no manko bo bi din se onko ye DCE onko ye MCE tabi metuo ntwa na ya hyehye pa na mra na ya sesa no na moasa be ya da bi ada ne ye kwa akoto apa no mampeni bi ba se de ye to asere na meso apa ye to mampeni so apa no sapapapa na yenye na yento mensini abanim siru namsifo no yento amoso aba na bebo na Ghana mpuntu ayepe no yensa etimi akura so. When President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sought to amend the constitution to make DCs elective, so those of you who want to have a good laugh this morning, I share this with you. I was a minority leader, a very responsible minority leader. So we chose to punish Nana Addo Dankwa on matter of principle of constitutional law. Your minister is here. Coincidentally, he was the one I used together with Muntaka. So if you recall, so I don't want a repeat of this under the NDC government. So Nana Addo Dankwa wrote to the Speaker of Parliament for amendment to the Constitution, having gone through Council of State, for us to elect MMMDCs. In principle, we all agree that it should be elective. So those of you who have your Constitution, go to Article 2413 or 2431, Article 2431, I'm sure, 2431. So Nana Addo Dankwa at the time as president then wrote to the Speaker of Parliament for us to amend Article 2431, which was to remove appointment of DCAs to make it elective. But you know Nana Addo Dankwa, brilliant constitutional lawyer. So in my culture, if you fall such a huge constitutional lawyer, you also become a hero. So I then told the minority that let's frustrate him constitutionally and legally. So you hear the story today. So I then told him and his whip that no NDC MP should comment on the constitutional amendment proposed by government for good reason. So they asked me why. So I am saying, let me recognize you. You are doing so well. So take note, you don't drive our government on the same path when you're advising the Minister for Local Government. So if you read Article 2431, it then provided for the election of the DCA. So President Nana Addo rightfully and tactfully and legally said, remove appointment and make it elective. Then his advisors, including his Attorney General, went to sleep. They didn't advise him on Article 2433 and 248. So I then told the minority that when 90 days have passed and the president cannot go back to Council of State, then we remind him that he's in error. That's how we defeated it. Any awuti ye mashibetweni edema de shia wanom Tamale South onu krayan so no yoswa for me ohweje ne humesua eso ne den edoniminyamfo Haruna Idrisu. Yentua Kasiabone so na Northeast Regional Police Command achi nipa enaya omaji eye koko beye 118 bags edie from ho na eye koko yi ewe 11,800 kilograms no modifa eye bampurugu eye Togo border mu ho na yade a suspect yi eye Dixon Asante ono edinfinsha na duasa enum ono anaye eye oshenkani ana wotwi eye track no sanso ana Gideon Tab Wedi Finshano eye dunkno no ana na eye mate
Mohammed Mumi na onu wedding frishano aduonu mienu ana Nestina Akrugri wedding frishano aduonu miensa omu chemo omo ana niema no eye omo dia na yade a police for eje niema no sana abosom ne de toso enkro won fempe mienu ni aduonu nsia imu ewa abra police for enya ntie se ye Hyundai Reno eye track ni bi ni registration number eye AS eye -3272-25 a walodi eye brodier ene eye kokwa ekwaye ofa so ene se ne omokọ eye Togo border na cheseniema enhyeda enkoyie enunta eye police patrol team ebo modin atimi ekọ honom ekọchi eye track no ewe eye Bamprugu eye police snap checkpoint etimi echi eye nipa enayin na nya police fo nko na eye adwuma na security team be ye enan so ebo modin aka eye police fo ho a omutimi ehe operation no ebetimi akoso eye Ghana Immigration Service Defense Intelligence GRA eye Customs Division any National Security fo ni natimi ka ho ehwe so mo bebo search ewo eye hyen no ho ewo Customs eye office na bra search no ekoso no mo hu se brode no anacheso mo de akata koko ni so ano no omoyo amadwen sen kom betimi e de afa eye border honom etimi e de akon na omatimi aye hwehwemu ekoso a se niam ahodo no efa denti a na omudi koko no efa eye Bamprugu Togo border honom no betimi achemti eye suspect enan die sese no omo wa police fo akache omo bua se hwehwemu ebetimi akoso na se beye krampo nom de omba kodina semdi biasa na ebeye mra no ene omo ebedi yantoa kasebo no so na yemfiri eposifo nsensemo na yemfi ani kwechire o my Ghana ya pie mantene monwura mu awa hinsie ensensem hom na eche bi akwadum hene ano no wo achem ebuakwa nananom atrenkonwa ewa pie mantemu eye berema pobi asomani a otoso emiensa nana abono homoden atimi apawo ahemfo banu tu ebeka no ho na boa mana hinie ne mapatumi akoso ede ma ade hia wonom wo ekwadum ewo achem ebuakwa na matrenkonwa na nana echirem sem se nipa pode banua nana apa wonom sesese no mo na mo ya ahemfo banu mbeka ho na maboa asom eye akoduman no dodi kan nana akosua eye afayose afayose okahom ona beye eye emaba ahema ana afi nana yawo ehim ono so ebeye eye asafo siripi ehene na wademu kirem say in fact nana ehunu say saadi hye atumi asoma che na ometumi aboa ne pa ema mpuntudwuma opese woye na de sina ni so obeboa na akwatum ne mapatumi akwama de hye no ombetumi aboa ni so ade hunu atumi abam na nana akwadum hene ekirem say ade hye gyatum a wono matumi asai aka ntam say woni mina beta na chi ma mpuntu awde sina ni so atumi abam ene wache nso ene enso oto awie apo nana fra wono mbeba pam nana nso asan ka say kirem say ono so edinsie eka ntam nana no manim say sade etie bia no babo mo ho ban so no kwahwe mo biada etimi de mo hyehye no mo mra so se be ya nipa biada entimi fa wonom enkogoro atopre nana kirem say o mantene nka penese dade ne nese ne ho hyada amfa na woni ho fa ne paade a say su oto say wiamu o mu hia ne mo a baba wonom ensra bam barma asumani otoso emiensa ekirem say obesre wo mo pa wo mu say ne manim yada wonom mabra ehote na ebraba no ensam fata nananom atrenkonwam wo achem ebuakwa hyehye ne beboa pa se be ya edimpa nanam aboa to ho no ene wo mo so bebenye bi no bedi ahemfo no omo mo ase kuro no empuntu eda o mani so no behia o mo kane na omo aboa se be ya dachi bia no ye kani powder mbeboa ye na akwadum kurodua no ne aye achem ebuakwa ahemfo dwumedie konkan a wono mo so mudin beko abekosem ehumam nana yakasa ne sem sei na do to nsentwerefo animu Muni makomasa ebuku ko yame eboso yame che le technique of the discipline bio ahoya the teacher sari ba sa muni ba let's say never ya muni ya esa de viva ko ni be shako pa say yes is my example no we don't yes you as about the city yeah o baba ni ba you Gambia first no one can o ti so kan ni do be bi o ri ita se ase bi wo who to be there ti e be
Mamu be the master. Namu wani, na mi bi me ta chima, eni akodu yaba, eko wata yaba. Se sa de le ma ya, na mo so ase ni pẹ̀lú ma bo ya, se ni ato se sa ya. Mu so bi na obi pa kone, na se ne, mo so ase ni. This be so se problem na. And the sooner Nema respect here. So ene na pia sana ate ya na ekoswa na naya de na mu wanu yam ene ya wuti ye eye chebi akwadum hene ono no wo achem ebua kwa na nanom atrenkonwam ewa pie mantemu berma pobi asumani a otoso emiensa ena wote ne nkan na no si yepe na nana akosua afayose a ono soso ene nana abono ehima so mebo adwumaden emfa mbo no meye eye emeba ahima ewa kwadum no echirem say yes nana oda wase pa animunyam hye kase ade ahye ni wa ma animunyam nya ka ono ne na busua ene akwadum manyina ono to begina na nanso abo adwumade ahwe emma mpuntu ahodo a esi na nanamaten kodwane so no tumya pam ewa kwadum ene ne potem na wo kirem se ne waba beye meba aheman na ne so ade hunu ene ne bota nyina nso beboa emma wono mo fa ahudi no mpuntu atumi akonka ne pam ewa kroduanim na ni ado papa se mebundodo na muni adwumaye no obeboa mo wama mo nkyekire kan beboa mo pa na dodo na no matumi apa adwuma papa bi akira kwan matumi aye o kirem se edi ba bia na oba ode ne ho akoto berema so ene ne kuna nkwa obuada sebe ne pieto mpo obehye na tote a be ma na ntofofra se wote ho ani eba ne sapena sebe wo kwa akwaye oba mfa so ne nsuo entina na akosua ekirem se obesere maaya no momode ya mfa monsa enya adwumaden na momfa nta mema na chi be ma ne twia mo fan school fees pe na mo so mata bo fan t-shirt na boa emefie time ya nikanaka sere mpenifo se ba kofo wi aduru egu nti be ma no nko akwaye na du ba bi na adwuma gu abenden nti ba wa mebu no nso maya adwumaden aboa sebe ya mpuntu ahodo be koso abusia bia be ko nkane ede ma de hya mo wo akwatum e wa chem ebua kwa nanam atrenkonwa odi sem sei ene tudwa ye frame nana akosua afayose a ye de miato ema ni na anu ewo akodum krom ha ye chebi akodum me ye mabawa hema ewo chebi akodum na enisuade hu a mewo edima akodum emabawa no ene akoduman na se meshe maiwa ne nkran se obi anya adwuma na wonfambo ne fie esanse oba de wo ho na wo de onsa so bibi mu a etimi ema wo fie enije soronko eba ho esanse emema ni tue school fees no na yeso ye boa mo nyoma ketekete bi tse enkola ni books ene omo uniform bi na ama efie no ayefe na de dama koma so kese so ni se meka emayiwa no abom na ye na ya ye ba ko na ye de ya bo prowura ye berema pobi asmeni a otosinyense eni ya woti ye ono ena mprempren akwadum hene nana we ya berema pobi asumani otosinyense bo ne din se onye ebeba ahema ewo akwadum nananom atrenkodwane din ade nana akosua afayose ena wote ni na mane boy ye nsem twreni ko tehini kofi obo kofi anantuo kofi bolo ena difiri apie mantemu ebesom yen Yantua Kasiabone so na DC ade mahafa no Southwest District Assembly Unionia for Abubakar Sadiq ene NDC eye constituency chairman eye Kobroni akabomo dia so abofema omoba besi weyi center sanso no mo hwe sombe wie eye nurses quarters ewo eye kunsu dotie mu na san hye we eba efa eye modem bo mo mienu akabom se omobebo modem ahwe se be mensini mo mo so niam ahodo omo hia no mo nsa ebetimi aka na dwumadie no ekoso na onionyanfo Abubakar Sadiq ne semchofo etwetwe nkomo na ochem se na esi yomu si yese omobesi eye weyi center no efa eye dada ewo ho no ma nurses for no se mofra no mo de omokọ
na omo kohwes omo niema mu na so omo hwe sene omo we wo ma sene honom tebia no etie no enkoyie enu nti na omo bo omodin ahwe se mo fra no so ye de hu hia enti na ombesi ayeweyin center foforo e de ama wom sene be yo mo so kwa nurse fo no ebetimi ahwe omo yen na ya de omo so ye omo ahofama oni eye NDC constituency chairman ni na ahofama so mbebo aban no sene be yo mo so hye pa omo de hye sene be yo man Ghana mputo betimi abemu no ebo omo so abeto mpesua ne so omenya niema ahodo ebetimi aboa no mapomude wonsem etimi akoyi sene me chama kasa no saade we nyene na start even before 2024 election ye ba no na ye ko hu ye midwife no na wo hwa ye maame mo sebe ojo ma wo e wo bench so nti e ma yem hie because sebe ye gina hai sanka ye dia wo bench so a ka me nyini se bia sa me ye wa ho ye de ye gina ha sa mre no kwa na enya nto aba no ye keka ye sase epe delivery bed e ba e present here dey e de mo ti e ba emu na omode sa e ha no so here dey e de to ye ni na me adom ye to aba wi ya ewura aba Ghana man pin no ya fa to ho so say be se na ye no position kra na ahode ni wo no ye wonne market nkiti bo no ma ye mfa common fan ye mfa IGF nye dey enye be ya be kire yem kom na ye e de ama ye manfo no enti na obehwe a ya adwi omokwan no e de ama omo a enne ya sa ba ide aso be bofom abesi weighing center no e de ama omo weighing center no ene kwatese be no send a chama kan no contract duration 3 months by 3 months or say saba ebe hanover edima community no mo share say dem use nti kakra me eni ya uti ye DC edema hafa no Southwest District Assembly ye nyonyamfo Abubakar Sadiq na enuechi ana constituency chairman ye ko broni ekasa ana ochemu se eba eye NDC fo omo so wa bato mpesua ne so anya de ombetena ho no mahwesa aban ana embeye bibia na emom so omo so no ho beso a omo betimi aboa Mota nyane se hwebre 2024 bra ye bontoa NDC amanyoku e ba rotim kromo e bia enu mujira kase ya e ba no o hwa chip company so no na ye ma no nurses for no ewe ye mofra no wa na hwe bia ya ka isi ase ya e ho na mo de ahoma asen so a na mo we ye mofra na da che no mba be ye ministers ne MP so there is a Enquiries e bra no that time ni abam na menemi DC ya ke trapa mo se enye bibia na be twa me se yewura John Dramani Mahama baba ye amaye mai enema be fu se yebotom sika kakra ya be hwe e dia support oman Ghana ani yewura John Dramani Mahama ani afa no Southwest no eno bi na aso di timma so ene de mu hu se yegina ha ya be kate sword no na je se ye botaya esi ani se ya adwe se e be boa ye mensi no abra sebi empuntunuma yewura nyamfa mai na ene ya adwe se e be so ni aboa kakra na akase no so ya se yewura John Dramani Mahama ana road minister se ya kwan ne ne ma aka no so mba be so obi no aboa so ko kwan so ke project no na nurses quarters ne de ya hwe no kru na akasa a start dada a o moduru ba bi o ma ho de ne ye de ekofom ba na wa yewura DC abe handle ma contractor no I can assure you say by 3 or 4 months time no on betimi afinish teacher nurses quarters no and na hwe weighing center no so a ya ne aka ensa ase pese ye makru no benim se na ye be kate so do kra mo hwe mechi a ye twa blocks over about 4,000 blocks are chippings in Lagos na say they are ready for the contract na say ba be ya mo latest by 3 months time there the ba be commission weighing center no e wo do team eni ya uti ye NDC constituency chairman na de mahafo no Southwest eye ko broni na manibo ye nsem troni Barbara Cranton ana de besomye yantoa kasebano so na yenyina mu ewa passengers ene ahyenkafo ensensem na nedua yi oman Ghana mu o pehyen pa ko dwumadi so a ene mfifre be fru krom ha no anya sem kuma kram titiro ne kabo premantemu asante mantemu kumase ene etakura de Cape Coast ene miamia hodo akra no aye nsem na edu ba bia ehyentiade ebo no kwa na ekosoro chesene drivers de ompe na omogye obi ntisu agya ono akwa na nyuma so no onim de obeka edu ba bia traffic na so se gon na chi la tenten ekwagina bus stop park ye bimba amaje senchini ahwewa ne adwumayefo na school fo mofrefam wonkran ene miamia pi o manimu no ha adwen yi pam na nam sa ha wenti di ya kasebo etu yensen twrofo penum Emmanuel awosanya ako ana efi mo fa se bafo routine esikrom ekobisa Ghana fo se na se mo amoya school fo mofrei
do anopa na mosara homatwe edwade ba mo motoam da sen pada ekwa adwuma aya mo tibiam te sen mukogina kwa ho a munya kantem emavone bi kirem se ye bo me nana ye amane aye huna bi nie obetuma akogina kwantempo ho saa ka bia ba na hwem jezeni nyina ya full up ebi ayema jeze obegina ho no ma jeze bia nyame ye wadom ne ba bia wugina no obi si afri hyenem ente sade ade be kyem o kirem aba ne saa pe na mofra mosora hamachi ko school no makodu school pe na o mai late na du sian hya se dada edu ba bi mpo ache se ebinum bedu ba bi na se brankuto che se obetumi akontoko waka ho sansa na wanya ba bi watumi kura wuram ebitumi te school ni abafra tade ya kura piano tu ba bi na watia no so na okọ ne ba bi kura international doors pam ebimu kirem se sade ya kura no sa abanya memu bedu ba bi no my Ghana ya transport system ne betumi yaku na adwumayefo mi zo agaze kirem se ne enam sade nchi no ahwo nipa pi na fam na ye pehyan akwadwuma no ntino ama nnwuma pi na egu chese kobane besora hamache ene ne wa masama ne ade ebe adwuma de danto awa se mansa wom ye kaswa wo besora hamache abo pada kama akogina kwa ho aye na se ka ba hwem sam inti eba ne sa pe don hwere dodo a se nka adutum de ye adwuma ba kodu na se mu fa akora wa hye ne kwa ho dada inti amu kirem se yanka nkyere Ghana mpanimfo se sade ya kwan so ehyan ennos okrum no ha adwen aban o mesre bomoden na pesika bi na fa to boss su bi basisi tutododo na akokrum na nya adwuma na hye ntwe ne sika wom afin so akwan na nya ne ha adwen pi edu ba bi a porto sa hodo a ekwekoye obo afidie nti hyenkafo pi memia pi edu animre o monko titiru se edu ano papa ba de se ne no numa akre ene akai chese ye gidigidigi sam jese wi abope ensiwanya ka ne bi fofofo edu animre be ye no miensa akono nsene de ojugu wunya bio ene ebe gina ho no mwapo adwuma okofie yankopɔ anka ho a ahwe ankofie da ade ebe kyɛm entamu kirem sɛ de duro no ano ayɛ dene entam basra Ghana mampeni ana afin so soafo no man ɔhwɛ na kwani abade hu sensɛm sɛ de ahyɛn ahwɔto okromo no ama ahyankafoɔ bi ɛbo a mo pɛ no mo gye ɛba ne saa pa ne nipa bre entam basra ban ɔma ahyɛn pin kokrom ne sɛ yi de nipa fredi akɔ adwuma a onyaka ofrifie nsusu kakra kwaba na wopon adwuma na okofie abobo nti abamemu a ekwantufo ye bredodo yeah passengers are your foka I dey kon ye bre because sometimes u kwadwuma kra u nyaka ubusa yesika ni ho because driver for no kra adwuma no kra ndom kompo se ombeye oman ne mu ayedin to be honest fuel ene kura oman se fuel kusura etimi affect bibia eti in fact ye bepon adwuma so afa ubegina bus stop kra u nyaka embenfo no be se be u nya lole na eho ahomete ubebusa driver for ni ho ma park omka a whole lot so please aban no hwe na onye fu ahu bibi matesa yese wate su 2 cities na sabio ene akola owo kraswan no se nursery kwa o ma ni 2 cities kura ede na be yama no o kwa na pa obebre o kan ho saa o be yimbre nso a saa net here because of drivers ne hu se car ni ho no mnenti no almost anytime bia no mo person mo increase prices o kwa na pa obebre o kan ho me sometimes me ko gina me junction be gina ho saa because almost ekwan ne so nye ntini na aka ho ma eba ne saa na jese car na ka se bimba ye be ban na what prices ni mo 10 cities a odi free kaso aba akra amutimi je obeye 15 cities 20 cities 30 cities ontimi nka se wuntua afi obebe ejume wie nso a wo kofie ne nso eno nso saa jese wo ko do station wa price obi a pe na oje ti amansi a wo ba kom na se wa mbo awon pa e den se like ube kofi me ba ne se me gina kwan ho a etomi bia me che me gina kwan ho a ya me temi bia me che asamenyaka temi amitimi gina kwan ho ka se banya na anyama te bia ka e be fi madina na se akra ba na baba dade no asamenyaka ba temi mi so a jese temi sa me gina ho a me cha e bia ka bia ba e bia nipa ni be si o me junction asamenya space at nasi me cha asamenyaka nti bra me ba be do school na lessons a e start na e bia me nya eso fa so me student mistake na anopa bia me fifie e ba school a kanya e den mami nti enu nti me sheda che ofie kakra sene a nkofo na omo bus stop obi reduce
senior menya car and sometimes so traffic buses now mo car say omo be distribute no so like we are not seeing anything and your phone free school so near bafia sometimes when car comes people will be rushing so now you push you sometimes you get hurt before you get home and see they should work on all those stuffs. Any awoti ye ayo my Ghana adwumayefo binom anafi amofra won mo school na wote wonom akwesemi na mane boy ya mane boni manuara osanya ko akete anafi Bafo Regina na onom difri enkrabopre mantemu Atomic Junction ebesum yen Yantoa Kasiabone so na Ashanti South Media Caucus efa eye nsemtwofo mo wo eye media houses ahodo ano ewo eye omanyimu abo eye 4 senior police officers abaso omo ewa Ashanti South Regional Command chemu sayade omabomodin ahwe sasumdue ene ahobanbon nsem so bekoso ewo mantem nim na eye officers enan eye DCOP Joseph Hammond Nhyiraba Sanso and Ashanti South Regional Commander ASP Martin Amwa eye Pente and a District Police Commander Onowo Bekwai South eye Chief Superintendent Richmond Bonsu Divisional Police eye Commander Onoso Bekwai eye Division eye Superintendent Stephen Entry Sanso na Regional Crime Officer Emma eye Ashanti South Regional Police Command and a Chesometimi Abom Abaso Echema Mabom Homodin ye papa esan sa wo hwa ho fam omudi ye adwumane asumdue kwan so omo so hwe se eye bone ahodo eno no ena ekoso wo mantem ni nyina no eye ade omatimi aboa se tuo ebetimi etwa na omo de citation ema wom na president ade ma Ashanti South Media eye caucus eye Francis Owusu adodo na enim no e won sentre adwumanim se ye frɛ no Nhyiraba Kwadwo ebo police fo no abaso ye pa se so ma hwe amemran so no etimi akoso esanse se no du mantem ho no ma obia edi mraso asumdue ekoso bone a na ekoso wo honi na etuo etimi etwa nti omo obo amabaso sane ebeya omo a eye police officers omo mantemo na behu se obo adwumaden a yade omo so no ani so betimi abo eye nipa ho ban ewo honom ahwe se ahoban ba ho se betimi akose be omo agapade eye timemfo omo no betimi abo omo ban na mahwe sa asumdue ebetimi akoso DCOP Joseph Hammond Nhyiraba Chief na proponent adwuma so a boy ewo Ashanti South Police Command ena essentialfo ntianumuko ena essentialfo who ewo Enquires Ashanti South Media Ops ele citation na so sebe na kuponka bebe kubia to associate na so so de class ba na le Eni ya uti ye eye president adema Ashanti South Media Caucus eye Francis Owusu adodo na anim no ewo nsenche adwumanum se Nhyiraba Kwadwo na enu achi ana DCOP Joseph Hammond Nhyiraba ejina eye police officers enani ni nanemu edansem trofo ne so ase so mahu adwuma pa omo so ebo no matimi abom abaso na ne omaye eye ade ebe show mu nkran ma omo so no etimi aye adwumaden the kind of massive was body and DLFM 106.9 over the years. The same problem who send by the open abaso in citation here. So say Nhyiraba who's bound to say I be internal the better must see ye pa say no player was body the back kind about yes Bob Omedici almost bound who say the baby almost no more you I be say much America was drum missing to metamasi but Timo Apostle na abeji yensi nti asida edi asise makai mahuju mafanya ye omutu makai mission na chimbi sisia ajipe my point say to me bia Ghana mu dey to me ko bia nti the saka we dey na be drum more to any say musumbeti e kamo be ko bia pe na isanye anya fufura kamo you say say bi kan musu be be fufuro say be ni edin na saka fufuro Eni ya uti ye eye DCOP Joseph Hammond Nhyiraba na ejina eye police fo anan a omunya basobode no anemu ekasa ye na amanibo ye nsem choni samofo wibu atin e different santimantemu ebesomye we are yegyina we so na yemo madwenkyerɛ ne tew emfansomo ewo Facebook no eso na me wo fa se Sandra Abeka ode aba wie na wo kyerɛ me se wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa
in fact most some my Ghana some papa na kasebo no more desano manam na ohwe live edi free time free zone na dear news oja wumpa. My regards to our queen mother Otobroni Obatampa papa bi. Much love to her. Mate me wofa se ye ma me Otobroni de wase pa na kofi parliament dia bana o chirim say ye nyina yenkambom na Ghana bakufo ntumi nye yenkambom ne mfa Ghana nkɔ nanim wate ohwe live edi free agona bo bi kuma apa na Sandra bakakura sadeba na o chirim say Lumba nsupo agiba bia 100% emojis ne ka ho no de apeto na eyewitness multimedia Ghana dia bana was live with Nanadwe Mpahene Odia Sempa the second na wo chirim say transport issues in Ghana dear no one cares who Penny bia mfa Ghana adwumayefo mekwa adwuma ho che say onya de obedi a ekire din ono oda ne V8 mti de obetu obeyira wo ye wa wasa nana meda se ne wadwe nkyira wo so de aba awia yi na kase woni ye de asi ansan ye bekro no DJs gibi ekire mi say bia atomfo ba wona moka kaka na ho nsa ye vizene wa ma o made di peche fie hanom na wei special berry ekwade ma Mr George Kwesi Dako General Manager CEO at the Jazz Kings Band. Enti ochirema senior we de ne age grace free. Yango pommo madia mpejo wate. Na mfa unhye ne motuam na omade ope nyina mremu. DJs gibi mpa ebone say. Wakoma pa wowo ewo no ho. Ana afia foforo ho no. One Yankopon ohira ba kwa ne wo hira pem so wo hira wa. Mani hira wo nko a. O hira wa na ebi nka wabusua nyina. Na twede Yankopon Yankopon adwuma pa wo ye. Say we yes you at the Jazz Band no. Yankopon madia me bie adwumayefo pi na kwan ma companies corporate institutions no omomfra na kwaba adwuma nya sika da bia da se be yo no opeka cash na taso a omre kra ene owonya afra wa na gya na preparate na chiri it we happy birthday once again to you senior man himself chief executive officer at the Jazz Kings Band Mr George Kwesi Dako openi ya mention na woda no onye ne sron kokora no ho fa bruta tuntum so yo openi ya menhira wate na onye okesie kasia bono ya de asi emusamufo ne ya Miss Mabel antwi ehon fedu ne semo ema yen champion tailor e de apiemu e wo Facebook NF yitima kasia bono wonya bi hwe yem me wo fasi manolo senya akon na ho de bete akire kasia bodam mark yesesu makwa hene boy ho ba honhum ofie hanom na DJs gibi echinchim Kasefrem for Madusumia, we say technical producer can come for your banu too. A dear major saw your offer or say a day the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B. Mounted in and a bunch of banana or Tafri Jamene. Adjoa Agyei Sikapa. And I'm kind of catch it, senior. What's it? May say what catch it no. Make I what kind of own into what's saying? Onyama me response. Any man when ya because some no may you be a manichin yanina. Kajans I answer the deal me. Oh yes, Samantha Nenko the deal beji deeper by 1 me. So once and cover. Oh the deal 1 me. About me dear man if we I am my bastard combe dinner. Enti Kajan is semester Samantha Nenka. We are human baby on where special operation baby. Me man need me that only upon near you what you or about go when I come dinner. Diabo we ya no e diabo me won diana to men da mama na once in the funa to she ba se na come no obese nya mo fo what's the day there you ready say Patrick then Patrick yeah enye din kuma and na your first year matibie Patrick ne we there be Patrick Training Institute. Oh, okay. Ewo Pokwase first on my own. And I said this guy on what your mama kasa ye tenten. Yenten kan tesa efri na ko ndi ya o menda. E kira dia we pion. Kasi ya bonu ya wi enti ya kwena na wi ne pam fo na wi yi. Wonom e dia wadwuma die no. E ba beso me ye na ye brada. Enti ya baka ne say give and take and a champion nya za ne tie. What the ba ne ya ma me do fo amfa hwe ya ma do nsapan be ko. Mpeni say what the nsapan kwa ya said ye dia so tro ne ja kwan. Ya kra mo. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra.